cwbl ddibynadwy. Nawr te, mae hwnna'n disgyn i Venables! Venables yn fe! A mae Venables yn manteisio ar y peniad gafodd ei ennill gan Jeffries. A mae'r dyn fenwyd yma i sgorio goliau yn Ewrop wedi gwneud hynny. A mae Pen-y-bont wedi sgorio i gôl gynta erioed yn Ewrop. Pen-y-bont 1, Santa Coloma 1. Wel, o ti just yn gwybod, o ti just yn gwybod am chwaraewr yn troi lan. Y rhediad yn un arbennig gan Venables, a pum mae fe'n cwmpo i drod e, dim ond un lle mae hon yn mynd i fenni, yn y rhwyd. Gwych gan Venables, neud i edrych yn hawdd, yn y gornel ucha, pen y bont, nôl yn y gêm. Gwych! Tymo, mae'n neud i edrych yn hawdd, ond dyw hwnna ddim yn hawdd. Mae'r